L'Angélus d'Antonin Bunand, lu par Salmanazar de Ferney-Taupin. Ceci est un enregistrement Ton-Tuyau. Les enregistrements Ton-Tuyau sont libres de droit. À Joséphin Soulary. Le soir lentement tombe, et déjà des étoiles marquettent de clous d'or la voûte de saphir. Le soir tombe, étendant la gaze de ses voiles. Le silence bruit, avant de s'assoupir, la terre exhale au ciel un immense soupir. La lune à l'horizon épanouit sa gloire dans un halo nacré, son plein d'orbes nageant sur le lac brun, ridé par un frisson de moire, parmi les nymphéas au calice émergent, berce, comme un lotus, sa corolle d'argent. Dans les prés les grillons strident, et les rainettes poussent leurs cris plaintifs du milieu des ajoncs. Un troupeau, qui passe en brimballant ses sonnettes, les fait bondir dans l'onde, où leurs brusques plongeons réveillent sur leur lit de vase les goujons. Un vieux clocher, là-haut, pointe sur la colline, son toit lamé de zinc, plus aigu qu'un stylet. La caresse du soir avec langueur incline l'aigrette des roseaux et l'iris violet, sur le miroir du lac où tremblent leurs reflets. Dans le calme des champs, soudain, l'Angélus se teinte. Un par un les coups sourds s'essorent lentement. Leurs sons, éparpillés dans l'atmosphère éteinte, en effleurant les bois de leur frissonnement, traînent au loin un lourd et long gémissement. À grands coups, dans l'apaisement du crépuscule, le battant sur les reins martèle ses sanglots. Dans sa cage de bois le gros bourdon bascule, et ses vibrations ondulent sur les flots, où les glaïeuls pourprés dardent leurs javelots. Enfin le dernier coup, dans l'ombre vespérale, comme un oiseau de nuit, s'envole du clocher. Le bourdon trépidant l'exhale comme un râle, et l'écho le renvoie en roulant ricochet, de parois en parois, sur les flancs d'un rocher. Mais cette voix d'airain consacrée que la terre emprunte pour parler au ciel, en mon cœur là, loin de verser la paix, et l'oubli salutaire, et l'espoir, fleurant doux comme un brin de lilas, cette voix en mon cœur résonne ainsi qu'un glas. Tous mes rêves défunts et mes tendresses mortes, évoqués un par un, surgissent en lambeaux. Et je crois voir, alors, défiler sous les portes d'un cimetière blanc, surgis de leurs tombeaux, des squelettes sur qui tourne un vol de corbeaux.